ווערן נאנט צום אייבערשטן, ווערן נאנט, יעדער מענטש אין סוכה גיט ער אכטונג, ער שרייט נישט, ער קוויטשעט נישט, ער ווייסט אז דער שכן הערט, מען דארף וויסן א גאנצן לעבן דער אייבערשטער איז דא און דער אייבערשטער הערט און דער אייבערשטער טוט, ווי ס'שטייט אין ערשטע סימן שולחן ערוך, און בסוף ס'איז ביים מסתור בעליון רננו השמים וארץ אני מלא, ס'איז א מורא'דיגע סיק מוסר אין די סוכה. און יעדער איינער ווען ער קען דארף ער זען אריין גיין אין סוכה, ווען ער קען, נאך א מינוט, נאך א מינוט אריין גיין אין סוכה, זיצן אין סוכה, דאס איז פשט אז מען שעפט אין זיך הוויה אדני אויף א גאנצן יאר, מען שעפט אויף א גאנץ יאר שעפט מען אריין אין זיך דעם הוויה אדני די אור הסוכה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את אותנו ווייל מיר זענען אזוי ריין, מ'האט אונז מוחל אלע עבירות, קען דער אייבערשטער זיין מיט אונז, חלילה הגם אינמיטן יאר דארף מען גאר תשובה טון, אין אדם דר עם נחש בכיפה אחת, א מענטש קען נישט וואוינען מיט א שלאנג, די יצר הרע איז א נחש, און קודשא בריך הוא קען נישט וואוינען דארט. אבער יום כיפור האט מוחל געווען בעפאר דעם יאר אז מ'האט זוכה געווען א מחילה באהבה, שבת זאגט מען באהבה, ס'איז דא אמאל א מענטש מ'איז אים מוחל ווייל דו מוטשעסט מיר אזוי שטארק כ'האב שוין נישט קיין כח צו דיר בין דיר מוחל גיי ווייטער. ס'איז דא אמאל וואס ער איז מוחל באהבה, יום כיפור שבת שטייט אז דער אייבערשטער וועט נאר שוין קענען זיין כיפורים הזה למחול את כל עוונותינו באהבה. מוחל געווען באהבה איז פארשטייט זיך אז די סוכות איז א אנדערע סוכות, אז מען גייט אריין אין סוכה בהיכל המלך, ס'איז נישט במוסר ס'איז באהבה, ס'איז באהבה, באהבה, קען פועל'ן אזעלכע גרויסע ישועות אז מען קען זיך נישט פארשטעלן. וואס מען האט נישט געקענט אמאל יום כיפור איז א מענטש צודרייט און צואווארפן, זעצט זיך אוועק ביי די סוכה, זאגט דורך גאנץ תהלים, פאמעלא, גיב אכטונג וואס דו טוסט ביי די סוכה, דער בענטשן זאל זיין אין סידור, כשם שעל המיטה זאל זיין אין סידור, שטיי אז די אבות די שבעה הרועים שטייען מיט דיר. פארוואס שטייען די שבעה הרועים גרייט? וואס איז פון די שבעה הרועים? כ'וועל אייך מסביר זיין פארוואס. מיר זענען אין גלות. מען זאגט מפני חטאינו גלינו מארצינו. ביטער. מיר האבן תשובה געטון. איז די שבעה הרועים שטייען שוין גרייט ביי יעדן איינעם אין שטוב צו משיח זאל קומען, דארף מען אז משיח קומט דארף מען האבן שבעה הרועים, זיי דאך רועים זיך מנהיגים פון כלל ישראל, שטייט שוין גרייט אברהם יצחק יעקב משה אהרן יוסף דוד זיי זיי שוין גרייט אונז אויסלעזן. דארף מען וויסן אז פריער מ'גייט אריין אין סוכה א מינוט פריער ביז מיט שבעה הרועים וואס גייט מען צו ס'איז דאורייתא. ס'איז דאך אזויפיל לזכות את ישראל, מען קען קומען מיט פעק מיט מצוות עשה דאורייתא, און טאקע אכט געבן נישט רעדן לשון הרע, נישט רעדן קיין רכילות, יעדע שבת יעדע טיש זאל זיין דבר תורה, סיפורי צדיקים, מעשות, יעדן טאג איז זיך דורכשמועסן גאר שטארק רעדן פון די מידה פון דעם טאג, און ס'איז טאקע כדאי מ'זאל לייגן א בענקל א איבעריגן, שרייבן ביי מיר איז דאס דא, ס'איז א עקסטערע בענקל בין אדר, און שטייט קלאר אז דאס איז לזכר די אושפיזות, מאכן א מצב אזוי ווי מ'מאכט אויף כסא של אליהו. ווייזן די שפיז, איך האב נישט קיין פלאץ צו מאכן זיבן בענקלעך, די פאליאציעס לייגן זיבן בענקלעך, יעדן טאג וויפיל בענקלעך ס'קומט אריין, ערשטן טאג צוויי דעם צווייטן טאג, קען נישט, לעב איך אריין לעבעדיגע מענטשן זיצן ביים טיש, אבער די אבות קענען זיצן אלע אויף איין בענקל, נישטא קיין מחלוקת ס'איז גארנישטא, מאכט א מצב א סימן אז מיר זענען מקבל און מ'ווארט אויף משיח און מ'ווארט אויף די גאולה, מ'זאגט דער גרעסטער זמן איז ביי די הושענות, מען נעמט ארויס די ספר תורה און מען דרייט אין די ארון קודש איז אפן און מען מאכט א הקפה דבימה, מען זאגט הושענא למענך אלוקינו, אונז זענען גארנישט גארנישט אבער למענך אלוקינו, למענך און אלע תפילות, מען קומט צו צו אזא לשמה וואס מען קען נישט צוקומען א גאנץ יאר. למענך בוראנו, למענך גואלינו, למענך דורשינו, אלץ למענך, מיר זענען גארנישט, נאר דו, נאר דו, דו ווייסט וואס א השגה מען קען צוקומען דא מיט די נענועים? איר קענט זיך פארשטעלן? און נאכדעם דאס איז איצט אן שמחת תורה טאנצט מען שוין מיט די תורה אליין, מען נעמט די גאנצע ישראל ואורייתא קודשא בריך הוא חד, נעמט מען די תורה אליין מען טאנצט מיט איר, זאגן קיים זה מה שכתוב בזה. אבער אונז דארף מען וויסן, אונז טאנצן מיט די תורה, מיר דארפן אבער וויסן צו די תורה טאנצט מיט אונז אויכעט. איר פארשטייט? תשובה געטון, מ'האט מתקן געווען, מ'טאנצט מיט די תורה, די תורה טאנצט מיט אונז. נאר מיט די.